Artist Mendy 10, Disgrifiad sain. Air bleddyn ydw i, a dwi'n gynhyrchydd ymgysylltu i Artist Mendy 10. Dyma ddisgrifiad sain o rai o'r gweithiau celf sydd i'w gweld yn arddangosfa Alia Farid. Cyflwynir y gwaith ar draws 2 ystafell yn Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd, o fis Hydref 2023 tan fis Chwefror 2024. Mae Alia Farid yn byw ac yn gweithio yn Kuwait a Puerto Rico. Mae ei gwaith yn amrywio o ysgrifennu ac arlunio i ffilm, cerflunio, sain a gosodwaith, ac mae'n amlygu hanesion llai hadnabyddus sydd yn aml wedi'i dileu yn fwriadol. Trwy ei gwaith, mae hi'n ystyried hanesion trefedigaethol, defodau diwylliannol, strwythurau grym ac ecsbloetio adnoddau naturiol. Cafodd Unliw of What Is ei greu yn 2022, ac mae'n archwilio'r defnydd o ddŵr fel arf gwleidyddol yng Ngwlff Arabia, a'r berthynas rhwng pobl a dŵr yn yr anialwch. Mae'r gofod lle mae'n cael ei gyflwyno yn fawr gyda waliau gwyn, nynfydau uchel, lloriau paneli pren llyfn a goleuadau artiffisial llachar. Wrth fynd i mewn i'r gofod, rydych chi'n dod wyneb yn wyneb ar cyntaf o 5 o lestri cerfluniol enfawr. Llestri cario dŵr yn amrywio o'r cyfoes i'r traddodiadol. Maen nhw wedi'u trefnu mewn llinell unffurf. Pob llestr yn mesur hyd at 8 troedfedd o uchder a rhyw 2 fraich ar led ar draws. Maen nhw wedi'u gwneud o ffibr gwydr a resyn polyester, felly maen nhw'n ysgafn ac yn wag, ei bod nhw'n edrych fel marmor trwm, gyda'i harwynebau sgleiniog lliw hufen a llwyd felyn. Mae pellter cyfartal rhwng pob cerflun gyda lle i gerdded o'i hamgylch. Rhyw 2 troedfedd o'r llawr ar bob un o'r llestri, mae twll petriol sy'n cynrychioli ffynnon yfed neu sinc yng ngeiriau'r artist. Lota ydy'r llestr cyntaf, sef siap crwn gyda rhymyn yn agor allan. Mae fymryn yn lletach na'r lleill, sy'n golygu na allwch chi weld y cerfluniau eraill o'r tu blaen. Can petrol ydy'r ail yn y rhes. Mae'n 8 onglog o ran siap, a dyma'r mwyaf onglog o'r 5 cynhwysydd. Ar gorff y can petrol, mae cylch sy'n cynrychioli label neu logo, gyda'r geiriau Lovely gift from blessed land ynddo, a diagram syml o ddŵr yn ffrydio allan bron fel adenydd angel a'r geiriau wedi'i gosod o'i gwmpas. Dyma'r unig lestr lle mae'r ffynnon yfed ar y cefn. Nesaf, mae'r jwgled, sy'n eithaf tebyg i jwg modern. Mae ganddo gorff crwn gyda gwddf cul uchel, pig byr a handlen fach, a cheuad sy'n edrych fel het belen neu deth potel babi. Yn bedwerydd mae potel ddŵr gyfoes, fel potel blastig gonfensiynol, y byddwn ni'n ei phrynu yn y siop heddiw. Mae gan hon batrwm rheolaidd o rychau o'i chwmpas a cheuad fflat. Piser siap silindyr ydy'r llestr olaf, a'i gorff yn ffurfio 2 ran o dair o'r cerflun, a gwddw culach yn codi ohono. Ar un ochr mae pig tenau'r piser yn pwyntio i fyny, ac mae handlen ar yr ochr arall. Yn yr ail ystafell, mae 2 ffilm sy'n rhedeg yn olynol. Cymraeg 2022 a Cymraeg 2023. Mae'r ystafell hon yn llawer llai na'r un gynt. Mae ganddi waliau du, carped tywyll, ac mae wedi'i goleuo'n bennaf gan dafluniad llachar y ffilm ar sgrin fawr, bron i 6 metr o led ar y wal o'ch blaen. Mae 2 fainc dan sbotolau o flaen y sgrin. Daw sain y ffilm allan trwy 2 seinydd ar y naill ochr a'r llall i'r sgrin. Rydw i am ddisgrifio'r gyntaf o'r 2 ffilm, Cymraeg 2022. Mae'r ffilm hon yn archwilio effaith trais gwleidyddol ar ddadleoli hinsawdd a bioamrywiaeth.
Mae wedi lleoli yng nghors Cymraeg yn ne Irac, lle mae'r ddwy afon Tigris ac Eufrate yn cyfarfod. Mae'r ffilm yn dilyn 3 bachgen ifanc, Riyad, Jasin a Kwasin, sy'n byw yno. Ar ddechrau'r ffilm, rydyn ni'n gweld y bechgyn yn bugeilio ychen dŵr. Mae'r bechgyn yn neidio o gwmpas yn y dŵr ac yn cerdded drwyddo yn ei dillad. Mae'r camera'n ei dilyn gan symud ar yr un cyflymder â nhw. Weithiau mae nhw'n diflannu tu ôl i blanhigion tal. Mae'r bechgyn yn siarad mewn Arabeg gyda'r artist Alia sydd y tu ôl i'r camera. Mae nhw'n sôn am enwau gwahanol bobl sy'n byw ar yr afon. Mae ei deialog wedi cyfieithu i isdeitlau Saesneg ac wedyn Cymraeg sy'n rhedeg ar draws y sgrin. Rydyn ni'n gweld y bechgyn fesul un ar rafft sy'n llawn planhigion. Mae nhw'n edrych allan i'r pellter ac yna'n uniongyrchol ar y camera wrth rwyfo'r rafft gydag un padl. Mae'r glaswellt uchel o'i cwmpas yn rhoi teimlad o glostrophobia. Mae'r ffilm yn torri am enid i glip byr animeiddiedig o ddŵr yn pwmpio allan o bibell fawr i'r afon. Mae hen boteli dŵr plastig yn arnofio ac yn symud i fyny'r grisiau. Yn ôl â ni i'r gors lle mae'r camera'n dilyn y 2 ich dŵr yn ofio, a dim ond ei pennau yn y golwg uwchben y dŵr. Mae'r dŵr i fyny at ei trwynau, a'r glaswellt yn uchel uwch ei pennau. Mae sŵn canu Arabeg yn llenwi'r awyr, ac mae'r ychen yn symud drwy'r dŵr ac allan ohono, a'i siâp yn weladwy i ni drwy'r planhigion. Dydyn nhw ddim wedi'u marcio na'i tagio, mae nhw'n crwydro'n rhydd. Wrth iddyn nhw ymlwybro nôl i'r dŵr, mae'r camera'n troi oddi wrthyn nhw i ganolbwyntio ar y dŵr tonnog mwdlyd. Mae'r ffilm yn 2 funud ar 20 o hyd. Pan ddaw i ben, mae saib byr cyn dechrau'r ail ffilm, Cymraeg 2023. Mae is-deitlau Cymraeg a Saesneg ar y 2 ffilm.